chini katal phai tongnai generation ni bisingo 14-15 bosor 16 bosor 18 bosor kana nanglia je puro 13-14 bosor 16 bosor rok hangkaino borok hamjak laimani girlfriend boyfriend nglaioi break up nglaimani omahai gobang ma cherai rok ni bisingo nukjagoi tongo tamni bagui chini cherai rok ni bisingo omahai engtong je jago borok mature boys kana sinanglia 16-17 bosor no omahai ke sala bwrui girlfriend boyfriend ne hamjak laimani amahai jaga rok kelugui gobang ma cherai rok borok ni lekha pora o agugui maya angui tong tami ke takro bukrok na di borok tamno srung sinai cinema theater o thangka hingke bo hamjak laimani romantic tei kwbangma album kwbangma tipra sorongni movie nai bo hamjak laimani romantic social media o nokhor nai bo hamjak laimani romantic college o thangbo hamjak laimani romantic school o thangbo hamjak laimani romantic jekhini kini girlfriend boyfriend haike borok tamno srung sinai ba abono srung sinai ta obo haikene chin cherai rokni thinang